Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lor-e. Iqnan jir ni aqduimaf Jarlif tiqdeuq-anr bae hawlar-awr nae, aqduimaf ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf lar ma lor. Iqnan aqyuif aqnyir deuq nae, iqnan aqyuif aqnyir deuq nae ghaq bifnaeq mawf-eu nar lor-e. Lormav sanqbof yawhuiq 12, yawnyir 9 nae 13 lafkhoer yawgar tafler nae, aqyuif aqnyir deuq nae ghaq yawnymr nymr laer bifnaeq mawf mir-a lor. Lormav sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 9 nae 13 lafkhoer yawgar taq-iq pawnae tiqpov gui ma nga lor-e. Heugar aqjox boftaq nga aernar, จงรักด้วยใจจริง จงเกลียดชังสิ่งที่ชั่ว จงยึดมั่นในสิ่งที่ดี จงรักกันฉันพี่น้อง ส่วนการที่ให้เกียรติกันและกันนั้น จงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัว อย่าอ่อนละอา จงมีจิตใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณ จงปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า จงชื่นชมยินดีในความหวัง จงอดทนต่อความยากลำบาก จงขมักเขม้นอธิษฐาน จงเห็นอกเห็นใจช่วยธรรมิกชนเมื่อเขาขัดสน จงมีน้ำใจอัธยาศัยไมตรี Heugar Jarlif heudeuq lafkhoer lor-e, Lormav sanqbof lor, heu nar ghaqkhaer Pawrluv nae bof-eu Jarlif ardeuv pyeuf mae. Heugar lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, aqduimaf nuima lafkhoer nae gaq-awq jeq. Aerkhawf ni maqmuiq-eu jeq-anr, iqbax pyeuf-eu jeq-anr bae aqduimaf yabi nga laer ngaq bi-awq laer. Aerkhawf ni yawmuiq jeq nar nawr nyaef yif taq jeq lor-e, maqpyaeq dzae ni. Hawr nae aqduimaf aqyuif aqnyir pyeuf-eu lof-aer tiqghaq tirghaq ghoer-eu gaq-awq. Aryaer aqcawq-anr bae taqhuiq-eu jeq nar, aqduimaf aqjox yanoeq nga laer aertaq nar, aqcawq-aq aqdui ha navmaqtser muiqdzaeq mae laer sharnoeq-awr nae, aqcawq-anr bae taqhuiq naeq-eu nuima bi anr lawq jeq. Nuima ghaqbyaev taqbyaev, aerkhawf ni yawqjawr navluf nuima laejae-eu, nuima lanr-eu, Yawsanr Miqyaer-anr lafkhoer nuima lanr-eu nuima khoer anr-awq. Hawr nae Miqyaer gharduq gar mr-awq laer aer nga lor-e. 12 lafkhoer noeqtmq taq-eu jeq-anr bae laqkhaq caer-awq. Hawr nae shaq-eu zanq jeq keuvle ngae, aqduimaf jir ni or dzeur-awq. Yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq jeq lor-e. Hawr nae aqduimaf Kalizaq maqaer, aqduimaf cawqdeuq maqaer, tiqghaq tirghaq เห็นอกเห็นใจ nga lawr, nuima noeqkeuv-awq, ghawqshaq gaqnaeq-awq. Aqyawfmaf shaq-eu zanq jeq keuvle ngae, aqyawfmaf loq-eu jeq jav ngae, aqduimaf jir ni nuima dzer lov ni aqyawfmaf-anr bae cawba naeq-awq jeq, aqdui aqyawfmaf nae cawqcawq naeq-eu gharduq lawr. Teumirnae, nymr-eu sarkaq aryamq lafkhoer nar, Jarlif heudeuq lafkhoer jir ni yaw-aer mar-aer tafler nga lor-e. Nymr nar yawqha navluf shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, yawqha navluf guv-eu gav-eu jeq maqaer, suf-eu jeq, khoer nae mrzaq lor maqmrzaq nya, ymq-eu jeq aqyawf mya. Aerkhawf ni laq-ir gar nar yawcuiv baqdanae, aqduimaf jir ni Jarlif heudeuq nae tiqghaq tirghaq ghaq bifnaeq-eu ghaq yurgeuf lar ma lor-e. Ardanq baelar gar yawnyir 9 lafkhoer aqjox-aer nga aernar, nuima lafkhoer nae aqdir mar mar ghoer gaq-eu jeq bi anr-awq jeq aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae heulof boftaq nga aernar, ghawqmya pov nar, ghawqmya ghaq lafnyir pawdzer nar gaq lof dur gar nae, aerkhawf ni aqdir mar mar nuima lafkhoer ghoer gaq jeq maqanr-eu baqdanae, ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer boftaq nga lor-e. Ghawqmya ghaq haqmae maeqboeq nar puqcoer caf lof-aer dur mae lor-e. Aqkaq dawqdaq jav-ar sar-aer haqmae maeqboeq-aq puqcoer caf. Aerkhawf ni dawqdanq nar siqloer caer laer aer khoer nar, dawq ngaeq-aq ngaeq muiq nya gar nae, dawq ngaeq-aq byacaevni ghoer gaq jeq anr gar nae, aerkhawf ni mar mar ni janr gar keuvle nar, maqjanr nya gar, maqcawba mawf gar ghoer gaq jeq maqanr gar bae aertaq nga lor-e. Teubaqda nae, aqduimaf-euq dawqpae jir ni ghawqmyani jawr-eu paq lor-e. Aqduimaf-euq cawq maqaer, aqduimaf siqnya-eu tsawrhaq, maeqpyawq tiqjeq, maeqshi paw tiqjeq, narhaq paw tiqjeq laer heulof-aer khawf ni jawr taef. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuf taq-eu deuq nar, heulof-aer maqya ghae nga. Aqduimaf nuima lafkhoer nae aqdir mar mar-aer ghoer gaq-eu jeq khoer yabi anr nae, yabi dovlar nga aqyuif aqnyir deuq lor-e. Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr maeqnaeq sanr-aer, Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr daefhaw naeq-ar sanr-aer, aqduimaf jir ni ghoer gaq-eu jeq khoer anr nae, tiqghaq tirghaq cawba-eu jeq khoer bijav-awq laer aqyuif aqnyir deuq bae aernaeq mawf mir-a. Aerkhawf ni, จงเกลียดชังสิ่งที่ชั่ว laer aernar, maqmuiq-eu jeq-anr yawjawf yawlaf jeq-anr bae aqduimaf yabi nga jeq. Nymr-eu sarkaq maqaer, ghawqmya pov aqduimaf teu iqbax lafkhoer maqngeur nar tiqjeq navmaqtsaq lafkhoer daef daef daef-awr daef dzaw taf nar, aqduimaf khoer iqbax nga laer maqnoeq-a, khoer maqmuiq nga laer maqnoeq-a lor-e. Khoerlof-aer daef pyeuf nya nga aqyuif aqnyir deuq. Heu-aq tsaq-eu jeq pyeuf nga laer, maqmuiq gar nae yawtsaq jeq nga tiqghaq-aer maqdaef lawr nga laer maqsiq, heulof ghae noeq-eu nuima-a. Aerkhawf ni, bilar paq ghae-eu jeq, maqngeur nar jawflar paq ghae-eu jeq, daefjeq daefkawv heudeuq nar, aqduimaf yabyaer dzae nga. yabyae nga. Heudeuq-anr maqya hageuf nga lor-eq. Iqbax lafkhoer aqduimaf maqya daef nga. Maqngeur nar aqduimaf aqlawq lawq aqlawq lawq-aer nar, iqbax lafkhoer lawrdzmq paf ler-awr nae, aqduimaf-euq zir aqduimaf daefjeq daefgawv jir ni cawv-ir nya aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqduimaf iqbax pyeuf-eu jeq-anr yawjawf yawlaf deuq-anr bi-awr nae, yawjawf yawlaf deuq-anr maqtoeqciv ni, aqduimaf or dzeur-awq gar jawrjawr, aqduimaf daefzir, aqduimaf-euq nuima, aqduimaf-euq mawrdo muiqlar paq-aer shawrlar paq-aer aqduimaf heugar ya laejae nga. Aerkhawf ni yawmuiq jeq nar nyaef iq taq-awq jeq aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Ghawqmya pov aqduimaf yawmuiq jeq mr gar aqcawq aqduimaf-anr hawteq lar khawf jawr paq. Laf-a laer ngar nawr-a laer, jaqmyawf khawf maqmyawf nya nga, jaqmyawf maqmyawf nya, maershuir-awq maqshuir nya nga laer, arnav nar laf maqsiq nga laer aerlar ngae, aqduimaf aqyawfmaf nae ngaeq-euq dawq-anr bae taqtawv ler aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Nawr yawmuiq jeq mrluf-eu taf nar, tiqjeq maqngeur-a. Aqyawf nawq-anr yawlaf nga laer haw khawf ni tiqjeq maqngeur-a. Nawr yawmuiq jeq yawtsaq jeq mr nar, Miqyaer nawq-anr bae yawnya nga. Nawr-aq yawmuiq nga, ngaq-euq zaq nga laer Miqyaer aqduimaf-anr bae jaceuq lar mae lor-eq. Teubaqda nae nymr nawr yawmuiq jeq mrluf-eu taf nar, nawr nyaef iq taq-awq, taqbyaerdzae. Aqcawq aqjeq laer ngaeq-eu khawf arngir tiqjeq maqngeur lor-eq. Nawr yawmuiq jeq mrluf-eu taf nar, zifdan ni nyaef iq taq-awr nae yawdaef daef davlef-awq aqyuif aqnyir deuq-or. Yawnyir 10 lafkhoer, จงรักกันฉันพี่น้อง ส่วนการให้เกียรติกันแก่กันและกันนั้น จงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัว Aqduimaf yawdaef daef ngae lor-eq, marmarni yawqha aqyuif aqnyir deuq lof-aer sharnoeq-awr nae yawdaef daef-awq jeq aqyuif aqnyir deuq. Yawqha aqma aqda-anr, yawqha ardov-anr, yawqha aqnyir-anr bae bi-eu tsawrhaq maqjawr-eu paq lor-eq. Yawqha navluf yawmuiq jeq bifnaeq-eu paq, bifnaeq mawf-eu paq, yawqha-euq shiqshaq keuq-eu baqda mirnae. Heulof-aer durni, iqnan aqduimaf Miqyaer-euq lafkhoer daeflar-eu taf nar, aqduimaf siqnya yawqghaq navluf Miqyaer-euq zaq pyeuf ma. Aqduimaf Kalizaq deuq maqaer, Kalizaq maqngeur-eu deuq maqaer, aqduimaf nar tiqpaeq yaq taef ma, tiq ymrkhanq-anr taef ma, Miqyaer-euq zaq taef ma laer noeq-eu baqdanae, aqduimaf shiqshaq jir paw-aq maqtaf gar dur-a, yawkaq dur-a. Aerkhawf ni aqduimaf saflar paw daeqcaev lef-eu taf nar, aqduimaf yawqghaq navluf maernmr pyeuf ma lor-eq, yawqghaq navluf aqyuif aqnyir pyeuf ma. Teubaqda nae yawqha-euq marmarni aqnyir lof-aer, marmarni yawqha ardov lof-aer sharnoeq-awr nae, aqduimaf yawmuiq jeq janrnaeq-awq, yawzeu baw naeq-awq, aqyawfmaf-anr bae ciqhuiq naeq-awq, aqyawfmaf-anr bae taqhuiq naeq-awq. Taqhuiq-eu garkawv-anr bae ngaeqkeuv-eu taf nar, aqcawq-aq aqduimaf navmaqtser muiqdzaeq mae laer heulof-aer noeq-eu jeq. Nawr heulof-aer noeq-eu taf nar, aqduimaf aqcawq-anr bae taqhuiq-eu nuima khoer anr mae lor-eq. Maqngeur nar tiqghaq lawr nav hawteq-eu, teughaq sanqbof maqdzaw nya, teughaq nar irsaq nga, teughaq nar aqcawq-anr maqdur nga. Teubaqda nae aqduimaf aqyawf-anr bae yawzeu maqbaw ni, har ngaeq mawf-eu ngaeq, har daeq mawf-eu daeq-eu taf nar, heu-aq Miqyaer noeqtsaq nan shir-eu jeq maqngeur. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu deuq tser lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq-a sar-aer, aqcawq-aq aqgeu-aq maqkaq, smrmuiq irsaq aqgeu jeq tsawrjeuq lawr khawf ni meuq-a. Aqyawf khoer-aq ngaq navmaqtser muiq nga, ngaq navmaqtser nya nga laer noeq-awr nae, aqyawf-anr bae taqhuiq naeq jeq aqyuif aqnyir deuq. Heu nar maqbi hawteq-eu gharduq, tiqghaq tirghaq maqbi nawq dzeur-eu gharduq, tiqghaq tirghaq maqbi nawq taeq-eu gharduq, Jarlif aqduimaf-anr bae heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Arkhof aqduimaf-anr nae nyir dzaeq khawf arngir, aqduimaf-anr nae aryuif yuif dzaeq khawf arngir, tsawrmawq mawq dzaeq khawf arngir, aqjox ghae lawr-eu khawf ni aqcawq-aq arpoeq baw mae. Aqduimaf aqyawfmaf-anr bae ciqhuiq-eu, taqhuiq-eu, yawzeu baw naeq-euq khoer tsaq mae laer aqduimaf heulof yanoeq nga. Yawqbaw surlof-aer maqya ngaeq, yawqbaw surlof-aer maqya daeq ni, aqyawfmaf-anr bae nuima jerlov ni, aqyawfmaf-anr bae taqhuiq naeq khoer yabi anr nga lor-e. Yawnyir 11 lafkhoer aqjox boftaq nga, yaqawq lar-a, ghaqbyaev taqbyaev jeq. Aerkhawf ni aqduimaf-euq nuima heu yawqjawr navluf lanr-awq laer aer nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nymr sarkaq ghawqmya ghaq noeqshaq noeqzanq-eu paq lor-e. Gar mr dzaq khawf dawr-eu pyurshuir myawqganq paw maqaer, dawqdae maqya gha maqaer, yawqha cawq jawrgar maqya ir-eu maqaer, ghaqbyaev byaev-eu paq. Ngaq-anr jir ni dzeurlar ngae daeflof maqdur ler nya lor-e. Khoernae baqnar, yawqha cawq jawrgar ir, yawqha cawq saqlaq deuq jawrgar ir, tiqpov nav aqcawq-anr ghaq bifnaeq ir, tiqpov nav aqcawq nae ghaq bifnaeq gar-anr ghaq zalar, tiq ghaq tir ghaq cawq ya cawq taf-eu, tiq meuq tir meuq cawq ya cawq taf-eu baqdanae, nuima khoer yawlmr lmr laer heulof ghae lof dur nya. Aerkhawf ni nymr nar, tiqgar maqir nyani yawqha tiq ghaq taef jawr-eu baqda mirnae, nyoergawq gawq lor-e, maqngeur nar ghaq maqanr ni tiqpov nav heulof-aer ghaenya mir-a lor. Aerkhawf ni tser lafkhoer aqduimaf aer taq-eu ghaqbyaev taqbyaev jeq, yawqjawr navluf ghaq anr-eu, nawr ghaqbyaev byaev nya-aer noeq nar guiqlanq sar lor-e laejae-awq. Ngar heulof ghae-aer nae maqgeuf nya. Ngar Miqyaer lafkhoer ghaq anr-eu tsawrhaq yabi pyeuf-a laer yawqjawr navluf guiqlanq sar-awq laer aernaeq mawf mir-a. Hawr nae aqduimaf Yawsanr Miqyaer paw lafkhoer nuima lanr-eu jeq aqyuif aqnyir deuq, nuima uicuiv lanr-eu lawr, nuima ghaq anrlarni laejae-awq laer aermawf-eu pyeuf nga. Nuima nyoeq heurni maqya ghae ni, aqduimaf Yawsanr Miqyaer lafkhoer, Miqyaer lafkhoer ganq shar-awr, Yawsanr Miqyaer aqduimaf lafkhoer bijawr nae, aqduimaf Yawsanr Miqyaer lafkhoer ghaq khavlar nya paq-aer ya laejae nga. Teumirnae nawr aqgeu deuq jawr-eu aqgeu yaq-anr maqkaq, aqduimaf yawjawr navluf lafkhoer pawdzer Yawsanr Miqyaer-anr nae ghaqkhav-eu tsawrhaq lof-aer bipyeuf lawr. Ghaqkhav maqkhav nar aqjox siqlar nga aernar, aqyawf yawdaef daef gar nae, aqyawf maeqpyawq-awr nae, aqyawf dawq ngaeq gar nae siqlar maeq lor-e. Ghaq baq baq-eu tsawrhaq nar, dawq ngaeq khawf tersar yaya laer ngaeq-a. Ghaq baq-eu tsawrhaq nar dawq khawf maqngaeq mawf-a. Aqcawq nae khawf maqjawr taf mawf-a. Nyoeq heurni noeqtmq jeq maqjav tsawrhaq lof-aer dur-a lor-e. Aerkhawf ni ghaq anr-eu tsawrhaq nar, noeqtmq-eu tsawrhaq nar, Yawsanr Miqyaer jawr-eu tsawrhaq nar, dawq ngaeq-eu khawf ni siqlar mae, ghaq anr mir-a laer. Maeqpyawq haw khawf ni siqdanq mae lor-e. Heughaq nar, lafkhoer pawdzer ghaqkhav-eu tsawrhaq pyeuf nga laer. Teumirnae nawr nymr ghaq byaev byaev luf-eu taf nar, nawr guiqlanq shar-awq. Yawsanr Miqyaer aqduimaf lafkhoer bijawr nae, aqduimaf ghaq anrlar nya paq-aer yawjawr navluf Miqyaer-anr lafkhoer ghoe-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae aernaeq mawf mir-a lor-e. Hawr nae yawjawr navluf Miqyaer-euq gharduq gar mr-awq jeq lor-e. จงปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า Miqyaer-anr bae gar mr-awq. Miqyaer-euq gharduq gar mr-awq yawjawr navluf. Nymr sarkaq maqaer, aqduimaf aqsur ghaqshaq zanq jeq keuvle nga, aqsur ghaq loq-eu cawba jeq jav nga, aqduimaf hawmawr nya-awr siqnya-eu taf nar, nawr laejae-awr nae, nawr-eu ghaq ha anr lof-aer aqyawfmaf-anr bae cawba naeq-awq aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aqgeu ghaq nawq-anr nae cawba-eu loq nga, aqgeu ghaq ghawqshaq gaqlar par-aer nga laer aqduimaf ya hawmawr-eu taf nar, aqduimaf aqyawfmaf-anr maqhaw dzeur ni, aqduimaf haghae nya lof-aer, aqcawq-anr geurni aqcawq smrmuiq yaq lof-aer aqduimaf maqcawba nya. Aerkhawf ni aqduimaf-anr geurni, nawq-anr geurni, nawr jav-eu jeq yur nae aqcawq-anr bae cawba naeq-awq. Miqyaer gharduq gar mr-eu jeq pyeuf mae lor-e. Jeq lafkhoer aer-ar sanr lor-e, Miqyaer gharduq gar mr-eu khoer-aq, Miqyaer-euq gaq-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr, Miqyaer-euq yaq-anr, Miqyaer-euq nae baetaq tsawrhaq-anr bae aqduimaf cawba taf nar, khoer Miqyaer-anr bae mrnaeq gar dur mae aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae shaq ngae maeq-aer, sar ngae maeq-aer, aqgeu yamq khawf ni, aqduimaf jir ni aqcawq-anr bae cawba khoer maqngaer ni, yawqjawr navluf laejae nuima khoer yabi anr nga lor-e. Hawr nae 12 lafkhoer จงชื่นชมยินดีในความหวัง จงอดทนต่อความยากลำบาก จงขมักเขม้นอธิษฐาน Aqduimaf noeqtmq taq-eu jeq-anr bae laqkhaq caer-awq jeq lor-e. Noeqtmq taq-eu jeq nar aqgeu jeq nga. Khoernar, noeqtmq taq-eu jeq aqduimaf nymr nae maqmawr-euq jeq, aqduimaf nae noeqtmq taq-awr tiqnan pyeuflar mae laer noeqtmq taq-eu jeq khoergar noeqkeuv-awr nae laqkhaq caer-awq laer aer nga lor-e. Nar aqduimaf noeqtmq taq-eu jeq aqgeu jeq nga aqyuif aqnyir deuq. Khoer-aq Miqyaer lafkhoer pyeuf ma lor-e. Aqduimaf nae noeqtmq taq-eu jeq Miqyaer lafkhoer jav ma. Tiqnan aqduimaf arsaq saq-aer ngaejawr Miqyaer lafkhoer yajawr ler-awr, Miqyaer nae oe-awq, Miqyaer nae bifnaeq lafsawq khoer aqduimaf za ma laer noeqtmq taq ma lor-e. Teubaqda nae aqduimaf nae noeqtmq taq jeq-aer noeqkeuv-awr nae laqkhaq ya caer nga. Aqduimaf nae noeqtmq taq gar le noeqkeuv-awr nae aqduimaf khoer ghaq zabi anrlar nga lor-e. Aqduimaf maqjav-eu jeq-anr, maqpyeufler nya-eu jeq-anr, aqduimaf nae lavcawv-eu jeq-anr, aqduimaf nae mrlaeq-eu jeq-anr taef sharnoeq nar, aqduimaf nuima khoer gaq-awq-ir-a. Aerkhawf ni maeqhu paw noeqkeuv-awr, aqduimaf nae arpyar daqtaq jeq-aer noeqkeuv-awr maqngeur nar, Miqyaer lafkhoer noeqtmq taq-eu jeq-anr aqduimaf noeqkeuv taf nar, aqduimaf daefzir lafkhoer ghaq anrlar nya lor-e. Teumirnae aqduimaf nae noeqtmq taq lafkhoer laqkhaq caer-awq. อดทนต่อความยากลำบาก shaq-eu zanq jeq keuvle gar bae or dzeur-awq jeq. Tser lafkhoer aqduimaf bofnaeq taq nga. Shaq-eu zanq jeq nar nymr taef pyeuflar maqngeur-a lor-e. Yawqzir nav yawqyamq nav aq pyeuflar nya mae. Nymr โควิด nar nga laer-aq, aqduimaf yawqha nav noeqshaq gar dur nga. Aerkhawf ni nyiq sur paeqpar muiqlar khawf ni noeqshaq-eu tsawrhaq khawf ni jawr mae laf? Jawr mae lor-e. Jawr mae. Teubaqda nae aqgeu yamq khawf ni noeqshaq-eu jeq jawr mae. Aerkhawf ni noeqshaq-eu jeq keuvle ngae, aqduimaf or dzeur coer-eu jeq khoer yabi jav. Noeqshaq-eu jeq keuvle, shaq-eu zanq jeq keuvle ngae, aqduimaf or daq coer-eu taf nar, aqduimaf khoer tiqtiv saq tiqtiv gorlar nga lor-e. Teumirnae shaq-eu jeq-aq maqmuiq-eu laer taef maqngeur-a. Shaq-eu jeq keuvle mirnae tiqtiv saq tiqtiv keuvle nya. Aqjox dur nga, zaqsanqbof dzaw, aqnmrbav dzaw, pawv 1 pawv 2 pawv 3 dzaw khoer, tiqpov sar tiqpov shaqshaq le dav maqngeur laf, aqyawfmaf nae dzaw jeq khoer. Aerkhawf ni nawr tiqpov taef bi dzaw ler, pawv 6 bi dzaw ler, mawv 3 bi dzaw ler nar dzaw nya mae laf? Maqdzaw nya. Zaq-aer ghae nae nae sanqbof bof dzaw, nuibof nuiq dzaw, lawr dzaw, kur dzaw, haq-anr dzaw laer le le aqlawq lawq-aer, aqyawfmaf shaq-eu jeq khoer aqlawq lawq yabi tanqpuq nar, aqyawfmaf daefzir khawf ni aqlawq lawq gorle mae lor-e. Heulof durni aqduimaf daefzir lafkhoer khawf ni shaq-eu zanq jeq keuvle ngae, tiqtiv sar tiqtiv gorlar ni, nawr laejae-awq, or dzeur-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Nar yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq jeq, guiqlanq shar taq ngae, guiqlanq shar nar aqjox dur nga aernar, aqduimaf dawq ngaeqshawq-eu ardmr nga lor-e. Nawq-eu shawq nawr yawghoer ghaq nae-aq, nawr yawqjawr navluf dawq ngaeqcawq mawf-eu paq, yawqjawr navluf aqyawf jawrgar ir mawf-eu paq, โทรศัพท์ ngaeqcawq mawf-eu paq, heulof ngaeqcawq-eu baqdanae aqduimaf cawq yawghoer, aqyawf aqjeq loq-a laer siqnya, aqyawf aqjeq mawf-a laer siqnya, aqyawf aqjeq kuir-a laer aqduimaf jir ni ovshaw nya, aqduimaf aqyawf-anr ovshaw nya, aqyawf aqduimaf-anr ovshaw nya nar, heugar bae cawq yawghoer laer sawr mae lor-e. Aerkhawf ni aqduimaf aqyawf-anr maq ovshaw nya, aqyawf aqduimaf-anr maq ovshaw nya nar, khoer-aq cawq yawghoer maqngeur-a. Maqsiq nya. Khoer-aq siqnya tsawrhaq taef-a lor-e, cawq yawghoer maqngeur-a. Heulof-aer durni iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer cawq yawghoer ghoer mawf nar, siqnya mawf nar, Miqyaer nae dawq ya ngaeqcawq, Miqyaer-anr guiqlanq ya shar. Aqduimaf shaq-eu jeq Miqyaer-anr bae dzawr gaq naeq-eu, aqduimaf loq-eu jeq Miqyaer-anr bae tsaf gaq naeq-eu, aqduimaf laqkhaq caer-eu jeq Miqyaer-anr bae tsaf gaq naeq-eu, hawr nae aqduimaf guiqlanq sharluf ngae Miqyaer khawf ni aqduimaf-anr bae panmaeq naeqlaf mae. Aqduimaf-euq guiqlanq shardawq-anr ghoe-awr, aqduimaf-euq Jarlif gui gar ghoe-awr nae, aqduimaf Miqyaer-euq garkawv sharnoeq gar ghoe-awr nae, Miqyaer aqduimaf-anr bae panmaeq naeq mae. Aqduimaf aqgeujeq mr paq nga, aqjox janr paq nga, aqgeujeq tsaq-a maqtsaq nga, Jarlif lafkhoer Miqyaer aqduimaf-anr dawq ngaeqcawq luf-awr, Miqyaer aqduimaf-anr bae yawqnan navluf Yawsanr Miqyaer aqduimaf nae bijawr taq-awr nae maeqluf mae. Nawr khoerjeq mr nar yawmuiq ngar, khoerjeq taqmr, heujeq tsaq ngar, aqduimaf-anr bae yawqnan navluf Miqyaer maeqnaeq laf taef-a. Khoer aqduimaf Miqyaer-euq nuinoeq-anr ghovshaw nyani, aqduimaf yawqjawr navluf guiqlanq shar-eu khoer yabi jav nga lor-e. Yawqnan navluf nawr dzaq ngae, yuf ngae, jawr ngae, nawr tiqjeq nav mr ngae, tiqjeq nav shaqzanq jeq keuvle ngae maqaer, yawqjeq nav lafkhoer nawr guiqlanq shar-awq, nawr guiqlanq shar-awq lor-e, yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq. Heulof ghae taf nar, nawr Miqyaer lafkhoer Miqyaer nuitsaq nuishir jeq-anr bae nawr ghovshaw nya taef-a lor. Arsaq saq-aer tiqkawv lor-e, จงเห็นอกเห็นใจ ช่วยธรรมิกชนเมื่อเขาขัดสน จงมีน้ำใจ อัธยาศัยไมตรี Nawr nuima tiq ghaq tirghaq lor-e, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq nuima khoer-anr nae tiq ghaq tirghaq cawba-awq jer. Hawr nae aqduimaf-euq uqduq tiq nymr lafkhoer aqduimaf aqyuif aqnyir maqngeur nar aqcawq deuq shaqzanq jeq keuvlar ngae, aqyawfmaf-anr bae cawba naeq-awr aqduimaf jir nuima keuv lawr nga laer bi hawq mawrlawq jeq lor-e. Teumirnae aqcawq shaqzanq tsawrhaq puq le ngae, aqduimaf nuima ghanrcawq ni maqya bi ghae ni, aerkhawf ni nuima nanqyu ghae nuima-anr, aqyawfmaf-anr gaq-eu nuima-anr, aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-eu nuima-anr nae, aqduimaf aqyawfmaf-anr bae ya cawba naeq nga lor-e. Haghaenya lof-aer aqyawfmaf-anr bae ya cawba naeq nga. Teumirnae aqduimaf shaq ngae jir ni aqcawq aqduimaf-anr cawba haw lof-aer tiqpov nav, aqduimaf aqcawq shaq-eu puq le ngae jir ni, aqduimaf aqcawq-anr bae cawba nuima khoer yabi anr nga lor-e. Teumirnae iqnan Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae, aqyuif aqnyir deuq-anr heulof-aer yawnymr nymr laer Jarlif ardeuv ghoe-awr heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lor. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav nymr heu kaq lafkhoer jir ni Jarlif gui nya deuq jir, Jarlif gui maqgui nya deuq nar khawf ni โทรศัพท์ lafkhoer nae Jarlif aqcawq nae gui taq gar khawf narhaq nya, maqngeur nar aqcawq nae guiqlanq dawqmaeq gar khawf ni narhaq narhaq-aer daefjawr nya taef-a lor-e. Khoer narhaq-eu baqda mirnae nawmaf jir ni ghaq zalar taef-a laer jan mir-a lor-e. Teumirnae guiqlanq huiqma. Heu narhaq ghaq-awr nae yawmuiq mir-a, gardanr coeq mir-a laer noeq nar jir ni maqngaer ni lafov paw lafma tiqpov toeqnaeq-awr, nawq-eu cawq aqyuif aqnyir deuq-anr nawr bi narhaq mawf nya laer noeq deuq jir ni tiqpov cae naeq-awr nae bi narhaq nya taef-a lor-e. Haya narhaq-euq deuq-anr yawqghaq navluf guiqlanq zaluf-ur laer aqyuif aqnyir deuq bae heulof-aer aernaeq mawf mir-a lor-e. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav lawr tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Baoq heu Sanqpaq Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiq mir-a Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae nawr ngamaf-anr bae ghaq bifnaeq laf-eu, ngamaf aqdir mar mar ghoer-eu gaq-eu jeq, nawq-anr nae oe-eu ghoer-eu gaq-eu jeq-anr nya-awr nae, maqmuiq-eu jeq-anr ngamaf bi-awr aqcawq-anr khawf ni cawba nyani Aqda Miqyaer nawr jawr nae cawba naeqlaf siq. Ngamaf yawqjawr navluf ghaq byaev maqbyaev ni aerkhawf ni Yawsanr Miqyaer lafkhoer ghaq anr-awr nae, yawqjawr navluf Miqyaer nawq gharduq gar mr nyani Aqda Miqyaer nawr ngaeqghae-awr nae sheuq nae bosav naeqlaf siq. Nymr sarkaq nymr aryamq lafkhoer nar shaq-eu zanq-eu jeq ghawqmyani ghawqmya ghaq jawrluf mae. Ngamaf shaq-eu zanq tsawrhaq-anr bae ya hawmawr luf ngae, ngamaf aqyawfmaf-anr guiqlanq shar shawq naeq-awr, ngamaf haghae nya lof-aer aqyawfmaf-anr khawf ni cawba nyani, nawr ngamaf-anr bae sheuqghae nae bosav naeqlaf siq. Ngamaf-euq saflar, ngamaf daefzir, ngamaf nuinoeq nuidur tiqnan sar tiqnan huiqlar manrlar nyani, Miqyaer nawr jawr nae sheuqghae nae bosav naeqlaf siq. Nymr gar narhaq luf-eu deuq maqaer, yawqgar yawqjawr luf-eu, yawqmeuq yawqjawr luf-eu, Lar meuq-eu jawr, Ma meuq-eu jawr, Taiwan meuq-eu, Kawli meuq-eu jawr-eu deuq, America meuq-eu jawr-eu deuq maqaer, yawqghaq navluf Miqyaer nawr noeqkeuv-awr nae, yawqghaq navluf Miqyaer nawq lafkhoer zifdan yawdaef daef-awr, ngamaf guv-eu gav shaqzanq nargawr-eu deuq nae buq-ir nyani, Miqyaer nawr ngaeqghae-awr sheuqghae nae bosav naeqlaf siq. Yawqjeq nav lafkhoer Miqyaer nawq guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma. Aqmeq.